C'est pas là le peinture, ça. Non, mais t'as loin.